Cutak hmanh hna si lo. Kha literature kha zeitluk hmanh ram ca ṭuan kho si ṭuannak lawng a pe kho si an ṭuan kho lo caan sau si an ṭuan. Anmah minung sang an tlaih lo si lo. Lam on piak mi kho si. Ṭuan ka ka ti kho si. Ṭuan an duh mi an sa cu a si lo. Anmah lawng ṭuan an duh ve. Asinain Kawl si a ṭha kho lo. A lut lo ahcun an ṭuan kho lomi a si. Cu an ṭuan khawh lomi ve ding kha a ontu ding kha kanmah Lairam ah Laimi party bak kan si. Kan dihlak tein kan ruai kan to ahcun kan tei hrimhrim lai. Teinak kha aho sin hmanh ah um lo. Nanmah mipi kut bak ah um. Hi Lai party hi a ṭha la cu nanmah mipi sin bak ah um. Mipi ta bak si. Le khoika cu kannih cu kan nawl ngeihnak timi cu kanmah kan kan nanmah mipi sin bak ah um. Tuah nan kan ti nan thazaang nan kan pek lawngah tuah khawh mi kan si. Tuah hlah nan kan ti a ek ding kan si. Mi nih kan tlang kan chawk hna lawng lawngah a hmu ding kan si. Mipi nih nan kan chawk hna lawng lawngah rian ṭuan kho ding si. Nan kan chawk hna lo thai si lawngah dih ko lai. Hi cu Lai party ka dir kho lo. Laimi si lo timi thinlung a neimi kan tam ahcun hi party thai si ṭuan ding lai. Sinain hi party hi keimah ta bak a si. Keimah nih tha ka pek ve cu. Hi party nih a kan tei ding lai, kan tei ding lai ti Lairam ah kanmah tein ka tuk la zong ti thinlung kan nei kan dirpi ahcun a minung hau lo. Mi zeihmanh lo si lo. Teinak kan ta a si. Khoika hmanh ai thiam kho lo. Zeiruang ti cun kan van a ṭhat tuk ning cu Thantlang peng kan tuah. Hakha lio lo kan kan panga kan li lo an Falam khua nan asinain MP kan ti lo an Cu ahcun maw thei ṭhiamṭhiam kan ngah. Amyotha Hluttaw tikah kanmah nih hin hmun cheu ah pakhat kan um. A dang Kawlram myone panga i pakhat ne ah ni chung lio ah cun van ṭha tein kan um. Li hi kan theih lomi hi theih duh hna usih. Kan ngaih duh lo in theih awk ṭha lo. Theih le hal zong kha kan rian si, kan pawngkam chimpi. Cuticun Lai Miphun Party hi aho ta hmanh si lo. Nangmah le keimah ta bak si. Nangmah le keimah nih kan ṭan ahcun kan tei lai. Mipi ta bak si. Anmah ta si lo ti. Atu thawk le bang in cun hi zung onnak kan tuah duh le bang in cun aho ta hmanh si lo hi zung kong nanmah ta bak si. Nan dirpi kha nan lu nan chuah ruah thin lo. A zeizong te nih kan uk lawnglawng na dir. Atu ah zeitak hmanh kan nei lo. Kan sining kan i thei dih thlatang. Bia dirtu nih bia hna seh. Chun lawng kan ṭuan kho lai. Na cucaah cun tuzing caan ah hin sawm kan duh hna. Kan policy cu ai ai a thlennak An nawl ngeihnak an thazaang Laimi ta si, anmah ta si lo. Nan duh ning ko ne nan cio ko, nan kan mong ko, nanmah duh ning ko si. Mipi kan thazaang si. Democracy phunglam ah ahohmanh nawl ngeihnak um lo, kan i tuk dih kan kan cucaah cun nan dihlak in nan thil ti khawhnak hmanh ah Laimi party Chin party kan bawm u, kan dirpi u, ti cu keimah ta si. Nan um lo rian nan tuahnak nih si ti nan financi a si financi kan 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 rawl kan kan khawhnak ti lai party ka kan ti a thak cu kai tel mi a hau ti.